Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom npawg sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hnub no tau los ntsib nej nyob rau hauv Kab Pob Lwb channel no. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus, neb yuav qee zias nej sij hawm me me los koom kuv kev lom zem ua ke nyob rau hauv no. Yog li kuv yuav muab txoj dab neeg Tub Xyooj Mem ntu ob coj los tham txuas ntu ib uas dhau los mus ntawd. Yog li kuv yuav coj caw tag nrho kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus los mus koom kuv kev lom zem ua ke nyob rau hauv no. Yog li yuav muaj ntau lub ntsiab lus tshaj plaws li, tu siab lom zem thim siab nyob rau hauv no. Yog li kuv yuav coj caw nej ib tsoom phooj ywg sawv daws los mus koom kev lom zem nrog kuv tau ua ke ib pliag. Lub sij hawm thaum Tub Xyooj Mem tau ncaim Tub Xyooj Mem niam lub ntxa thiab tus xib fwb lub ntxa los mus lawm, yog li Tub Xyooj Mem tau los mus txwm nkaus ib tog hli. Tub Xyooj Mem tau los tshwm ib lub zos Hmoob, nws kuj tsis loj tsis me thiab, nws muaj yog 48 neeg nyob rau hauv lub zos no. Yog li thaum no Tub Xyooj Mem los pom tau hais tias no yog ib lub zos Hmoob. Tub Xyooj Mem thiaj tau hais tias Tub Xyooj Mem yuav mus thov tsev so nyob rau hauv lub zos no kaj ntug tag kis. Tub Xyooj Mem mam li mus ntxiv rau sab qaum teb yus me ntawd. Yog li no thaum no Tub Xyooj Mem los thiab los, Tub Xyooj Mem los txog ntua hauv ib lub plawv nroog, ua li cas ntsia tom hauv ntej ua cas pom ib pab neeg coob thiab pom ib pab neeg coob tag kev li. Tub Xyooj Mem maj mam los maj mam ntsia, pom ib tug laus nws tuav tag nrho cov hlua nees ntawd nyob nws sab tes, ho pom ib co hlua kuj los ze ntawm tus neeg laus ntawd thiab. Yog li Tub Xyooj Mem maj mam ua zoo ntsia, ua cas muaj ib tug neeg hluas tsawv yog pab coob ntawd ib tug thawj coj ntag. Nws thiaj los hais rau tus neeg laus ntawd hais tias, Ntsej muag laus, yog hais tias koj tsis xav tuag, tso koj cov nees los rau peb, yog tsis yog li ntawd, koj yuav tsum tuag. Yog li tus neeg laus ntawd thiaj teb hais tias, Tej zaum yuav tsis tau cov me kwv, vim tias kuv cov nees no kuv tu los yuav nyiaj xwb. Yog hais tias nej xav tau, nej yuav tsum nqa nyiaj tuaj pauv kuv thiaj yuav kam. Ho yog hais tias nej tuaj huab noj huab haus txeeb kuv tug ua nej tug xwb, tej zaum kuv yuav tsis kam rau nej. Yog li tus thawj coj ntawm pab neeg phem ntawd thiaj hais tias, Yog hais tias koj tsis kam, koj txhob tu siab, cov hluas, xyuas seb ua cas ntsej muag laus tawv ua luaj li. Yog li no thiaj muaj kiag ob tug ncaj qha los mus tuav kiag tus laus ntawd ob sab tes. Muaj ib tug los txeeb kiag cov hlua nees ntawd lawm, muaj ib tug ya tod los tsaug taw ua rau tus laus zaum ntua av ntog kiag, ua rau tus laus ntawd sawv luag tsis tau li. Yog li thiaj muaj kiag ob tug nqa kiag ob tug qws tab tom tsa kiag saud los ntaus tus neeg laus ntawd ntag. Tab sis ua cas tom nkawd nco xwb nkawd ib leeg pom ob peb tis nrad hav. Thaum nkawd sawv los ua cas sov sov ntawm qhov ntswg, nkawd mam ua tes so ua cas tshav ntswg twb tawm tawm lawm. Yog li ntawd lawv mam sib tw ntsia rau tom qub qab, ua cas ho pom ib tug hluas ev caj ntaj, hnav cev khaub ncaws dub dub los tod los. Yog li thaum los txog ze, tus thawj coj ntawm pab neeg phem no thiaj hais tias, Tus hluas, koj yog leej twg? Ua cas koj peev xwm ua luaj? Nim no tsis koj teeb meem, koj zam kev mus deb deb, tsam koj toj siab tu. Yog li no tus hluas lawm thiaj teb hais tias, Nws tsis yog kuv teeb meem los mas, tab sis kuv pom tau hais tias neb ua tsis yog lawm. Yog li no kuv yuav tsum tau los cheem thiab los hais qhov tseeb. Yog li tus neeg phem thiaj hais tias, Tus hluas, kuv hais rau koj ib zaug ntxiv, koj kav tsij khiav ua ntej ntawm no mus thaum kuv tsis tau hloov siab. Tsam ib pliag kuv hloov siab kuv yuav muab koj tua nrog ntsej muag laus no thiab. Yog li no tus hluas thiaj teb hais tias, Qhov zoo tshaj, koj kav tsij tso nws cov nees los rau nws xwb. Yog hais tias koj xav tau, koj tsum mus nqa nyiaj tuaj yuav, ib yam pas tas tus laus tau hais rau nej. Yog tias nej tsis xav tau ces rov qab mus zoo xwb. Yog li tus neeg phem no thiaj hais tias, kuv hais zoo koj tsis yuav, koj peev xwm tawm tsam no kuv yom, cov hluas, tsuj ntsej muag hluas los nqam nplaig lam kiag so. Yog li no thaum no cov hluas thiaj ncaj qha los tawm tsam nrog tus tub hluas no. Lawv tawm tsam tsis mus tsis los, lawv ntaus tsis raug tus tub hluas no ib qho me me li. Yog li tus tub hluas thiaj thauj zog nram qab, nws siv nws lub nrig khawv koob ntaus tuaj mus ib tug nrig tug nrig xwb ua lawv nias ya nias zaws tas li. Ua lawv kuj ceeb thiab ntshai nrog tus tub hluas no lawm. Yog li tus neeg phem ntawd, tus thawj coj pab neeg phem no nws thiaj li hais tias, cov ntsej muag cov nej qog qeb ua luaj li, nej chwv tsis tau tus hluas li los? Tso rau kuv soj. Yog li no thaum no tus hluas, tus neeg phem no thiaj tau nqa kiag nws tus qws, nws thiaj ntaus nrog tus tub hluas no. Nkawd sib ntaus tsis mus tsis los ob peb teg ua rau nyias ya nyias zaws. Tab sis thaum nkawd rov nkag kiag los sib ntaus dua, thaum no tus tub hluas nws yeej tsis ntaus li, nws zam li zam ib maim ib maim xwb, ua rau tus laus no ntaus thiab caum tus hluas no ntaus tshaj plaws heev tshaj plaws li. Ntaus thiab ncaws, ntaus thiab ncaws, ntaus cas los tsis raug tus hluas li, tsuas maim ib maim zam ib zam xwb. Ua rau tus laus no ntaus ntaus nws zog tag. Yog li thaum no nws paub hais tias nws ntaus ntxiv los nws tsis yeej lawm. Nws thiaj hais tias, hwj ha ha, tus hluas, koj muaj peev xwm kawg. Hnub no xav hais tias koj muaj hmoo no, lwm niaj lwm zaus yog tias kuv ntsib koj, tej zaum koj yuav tsis muaj hmoo li hnub no lawm. Cov hluas, peb rov qab. Yog li no thaum no tus thawj coj lawv pab neeg phem thiaj tau coj cov neeg phem ntawd rov qab mus tsev lawm. Yog li tus tub hluas thiaj los tsa tus yawg laus hais tias, puas ua cas rau koj yawg laus? Yog li tus yawg laus thiaj hais tias, tsis ua cas me tub, ua tsaug ntau ntau koj na. Yog li tus tub hluas thiaj teb hais tias, tsis ua cas, hauv nej zos Hmoob ko kuj yog ib lub zos Hmoob loj thiab, ua cas ho muaj neeg phem no? Tus yawg laus thiaj teb hais tias, cov neeg phem no lawv nyob ze ntawm thaj tsam no thiab, tab sis twb ntev no tsis tau pom lawv tuaj dua li, ua cas hnub no nyob nyob lawv ho tuaj tshwm kuv tsis paub thiab. Yog li tus neeg laus ntawd thiaj teb hais rau tus tub hluas hais tias, me tub hluas, yog li koj yuav tuaj mus dab tsi thiab koj lub npe hu cas, cas koj muaj peev xwm ua luaj li? Yog li tus tub hluas thiaj teb hais tias, kuv lub npe hu Tub Xyooj Mem no, kuv yuav tuaj mus rau sab qaum teb Yus Mes no, tab sis kuv los pom tau hais tias neeg ua saib tsis taus rau koj es kuv los pab koj xwb. Yog li tus yawg laus thiaj hais tias, los zoo kawg lawm, zoo siab tau ntsib koj thiab tus tub hluas. Yog li tus tub hluas thiaj hais tias, tus yawg laus, kuv xav los thov tsev so nyob rau hauv nej lub zos no, yog li puas muaj chaw so? Tus yawg laus thiaj teb hais tias, me tub, yog tias koj tsis xav cas no, mus so tim kuv los tau. Yog li thaum no Tub Xyooj Mem thiaj xav xav, Tub Xyooj Mem thiaj hais tias, mus los mus. Yog li Tub Xyooj Mem thiaj nrog tus laus ntawd mus so tim tus laus ntawd lub tsev lawm. Thaum nkawd mus txog ntua tid xwb, tus laus thiaj tau coj nws cov nees coj mus khi. Yog li nws tau ua zaub mov nkawd noj. Thaum nws ua zaub mov nkawd noj ces thiaj tham hais tias, me tub, koj qhov hom phiaj uas koj yuav tuaj mus rau sab qaum teb Yus Mes ntawd, koj yuav mus dab tsi pem? Yog li tus tub hluas thiaj teb hais tias, kuv yuav mus nrhiav ib tug txiv huab tais nyob rau sab qaum teb pem sab Yus Mes pem. Yog li tus yawg laus thiaj teb hais tias, sab qaum teb Yus Mes ntawd mas muaj neeg phem coob heev li. Hnov hais tias huab tais nrog huab tais Suav sib ntaus sib tua, huab tais Hmoob tau swb huab tais Suav lawm. Huab tais Hmoob tau khiav tawm hauv huab tais Hmoob lub nroog tuaj mus lawm, tab sis tsis paub yog xyov nws mus nyob rau sab ntuj twg lawm. Yog li no, thaum no Tub Xyooj Mem thiaj hais tias, puas muaj tseeb li koj hais mas? Yog li tus neeg laus thiaj hais tias, muaj tseeb thiab tsis muaj tseeb los kuv kuj tsis paub tseeb thiab, tab sis kuv hnov neeg mus mus los dhau kev lawv tham li ntawd xwb. Yog li no tus tub hluas thiaj hais tias, yog li ko kuv xav paub kiag qhov tseeb, kuv yuav tsum mus qhov pom kuv thiaj li ntseeg. Yog li tus laus thiaj teb hais tias, koj mus los ua zoo saib ne me tub, tsis noj hmo tas pw tag kis yuav mus koj mam mus. Yog li no nkawd thiaj noj hmo, thaum noj hmo tsau lawm, nkawd thiaj tau mus nce chaw pw, pw ib hmos nkaj tug, kaj ntug tag kis xwb, nkawd thiaj tau sawv kev los mus lawm. Thaum nkawd sawv kev los mus, ua cas tus tub hluas no mus ntev hnub ntev hmo yeej tsis tshwm lub zos Hmoob li. Ua cas thaum nws mus txog ntua tom ib lub koog hav zoov loj nruab xiab xwb, nws pom tau hais tias lub hav zoov no rau ntshai kawg kiag li. Yog li thaum no nws mus yuav txog rau hauv lub plawv zoov hauv, ua cas hnov aub suab sib tog muaj ceem ua luaj li. Yog li thaum no nws thiaj paub tau tej zaum yog tsiaj phem sib tog thiab sib tua ntag. Nws thiaj maj mam mus maj mam mloog, thiab maj mam mus maj mam xam, xam ib qho dhau ib qho zuj zus. Thaum mus thiab mus mloog thiab mloog nws mus mus txog ntua tom ib lub zeeg tiaj, ua cas xyoob ntoo loj ua luaj li. Thaum nws ntsia kiag tom xyoob ntoo loj tod dhau plaws xyoob ntoo tom ntej xwb, pom kiag tus kab pum thiab tus nab sib tog muaj ceem tiag tiag nyob rau tod li. Quaj mas xib xev xwb, tshuab pleg pleg xwb ntag. Yog li thaum no tus tub hluas no thiaj ncaj qha mus txog ntua tod, nws thiaj tias, Tos zom, kwv tij kab pum thiab kwv tij nab, yog vim li cas neb ho sib ntaus ntawm kev no? Yog li nab thiaj tsum kiag, nab thiaj hais tias, Phooj ywg, thov txim, kuv tsis paub xyov koj yog leej twg, tab sis qhov wb sib tawm tsam nyob rau hauv plawv kev no los twb vim yog tus kab pum no nws siab phem heev, nws tau txeeb kuv tus tsiaj noj lawm. Yog li mob kuv siab npau kuv taws, kuv thiaj nrog nws sib ntsuas zog xwb. Yog li no, thaum no tub Xyooj Mem thiaj hais tias, Puas yog muaj tseeb li ko mas nab? Nab hais tias, Muaj tseeb li no tiag. Yog li thaum no tus tub hluas thiaj teb thiaj hais rau kab pum hais tias, Kab pum, puas yuav muaj tseeb li nab hais? Yog li kab pum thiaj hais tias, Tus phooj ywg, qhov ko yeej muaj tseeb li nab hais, tab sis ua ntej thaum kuv yuav noj, kuv yeej pom tus tsiaj no nws tuag los nws ntev lawm, kuv thiaj tau noj. Yog li thaum no kuv noj tas, nab txog nab twb tsis ua zoo hais rau kuv. Nab txog nab hais tias, Kab pum, ua cas koj muaj plhus ua luaj li, koj tseem tuaj noj kuv tus tsiaj thiab? Yog li kuv yuav muab koj ua kuv li zaub. Yog li no nab hais no tas nrho xwb, nab twb ya ntxiag los nrog kuv sib tog lawm. Yog li no kuv thiaj tau nrog nab sib tog. Yog li no thaum no tus tub hluas thiaj nug ntxiv hais tias, Puas muaj tseeb mas nab, li kab pum hais na? Nab hais tias, Yeej muaj tseeb, vim hais tias kab pum noj kuv tus tsiaj tas lawm, kuv tshaib plab thiab npau taws, kuv kuj chim ceev thiab. Yog li kuv thiaj nrog kab pum sib ntsuas zog kom yeej, kuv yuav muab kab pum noj no. Yog li thaum no tus tub hluas thiaj hais tias, Neb tsum tau lawm. Yog li ntawd, neb puas mloog kuv hais? Yog hais tias neb mloog thiab tsis mloog no nyob ntawm neb xwb, tab sis kuv yuav hais no rau neb kab pum thiab nab. Neb twb nyob tau ib lub hav zoov ne, neb twb koom tau nyob ib tug dej ne, ua cas neb ho sib ntaus sib tua li no? Muab hais los mus lawm, nab koj kuj txhaum thiab, kab pum koj kuj txhaum thiab. Vim hais tias ua ntej thaum kab pum yuav noj los kab pum tsis paub yog koj tus lawm, tab sis kab pum ho tsis ua ntsis hais tias twb muaj qhov kaus lawm kom txhob noj. Ho koj los siab kub dhau lawm thiab phooj ywg nab. Koj twb tsis noog kom paub qhov meej qhov tseeb, koj nyob qha los nrog kab pum sib tog sib ntsuas zog xwb. Yog li no, kuv hais no, neb los sib thov txim los ua kwv tij, thiaj nyob tau ib lub hav zoov no, thiab thiaj koom tau ib tug dej. Yog li no, nab thiaj hais tias, ua li ko los kuj zoo thiab, yog li kuv kuj pom zoo li koj hais thiab tus phooj ywg. Yog li kab pum thiaj hais tias, li ko yeej zoo yam thiab, kuv yeej pom zoo yam koj hais thiab tus phooj ywg. Yog li no, nkawd thiaj tau tuav tes ua phooj ua ywg ua kwv tij. Yog li lub hav zoov loj loj no thiaj yog kab pum thiab nab nkawd ob leeg kav. Yog li no nkawd thiaj nug hais tias, tus phooj ywg, koj lub npe hu cas thiab koj yuav tuaj mus lawm qhov twg? Yog li no tus tub hluas no thiaj teb hais tias, kuv lub npe hu Tub Xyooj Mem no, kuv yuav tuaj mus rau sab qaum teb Yus Mes ntawd. Yog li thaum no nab hais tias, los zoo kawg mas tus phooj ywg, yog tus me kwv Yus Mes. Sab qaum teb ntawd nws muaj tsov rog loj heev li, huab tais Hmoob thiab huab tais Suav sib tua muaj ceem kawg kiag li. Nyuam qhuav dhau ob peb hnub los mus no xwb, thaum ob kob nag loj loj ntawd, kuv nyuam qhuav los mus pem sab qaum teb pem los txog no, lawv sib tua muaj ceem tshaj plaws li, tab sis huab tais Hmoob tau swb lawm. Huab tais Hmoob twb tau khiav tawm teb chaws mus nyob rau sab qaum teb pem sab Yus Mes pem lawm thiab. Yog hais tias koj mus rau sab pem qaum teb sab pem mas koj tsis tau xyuam xim na, sab pem muaj neeg phem coob heev li. Yog li no thaum no Tub Xyooj Mem thiaj hais tias, ua li ntawd mas phooj ywg Nab thiab phooj ywg Kab Pus, yog li kuv maj kev thiab kuv yuav mus, yog nej nyob tsum sib hlub na, ua kwv ua tij. Yog li no thaum no Nab nkawd thiaj tias, ua tsaug ntau rau koj, muaj koj thiab wb thiaj li tsis sib ntaus sib tua. Yog li Tub Xyooj Mem thiaj tias, tsis ua cas, mam sib ntsib dua. Yog li no thaum no Tub Xyooj Mem thiaj tau taug kev los mus ntxiv lawm. Tub Xyooj Mem los thiab los mus txog ntua tau txwm nkaus peb lub hlis, mus tshwm plaws lub zos Hmoob, kuj lub zos Hmoob loj kawg kiag lawm ntag lub zos Hmoob no. Neeg kuj coob kawg kiag li, khiav li kev lag luam mus los kuj coob kawg kiag thiab. Thaum no tus tub hluas no nws xav tias nws mus nrhiav lub tsev so nyob rau hauv lub zos no. Yog li thaum no tus tub hluas no thiaj los mus thiab los, thaum nws los txog hauv plawv zos lawm, ua cas nws pom ib co neeg saib coob rau lub sam phiaj. Yog li no nws thiaj li mam mus thiab mam mus nrog saib. Thaum nws mus txog ntua hauv xwb, ua cas pom tau ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg kiag li, thiab pom tau ib tug yawg laus kuj laus tsawv lawm. Yog li thaum no pom tus yawg laus ntaus lub kaus thoom thiab khob lub raj xyoob hauv, ua rau tus hluas nkauj no seev cev thiab yoj nws tej tes taw ua si nyob rau saum sam phiaj. Yog li no thaum no tus tub hluas no nws kuj nyob ib sab ntsia ntsia rau tus hluas nkauj ntawd xwb. Tab sis nws ntsia ntsia mus ib pliag ua cas ho muaj ib tug neeg laus tsawv lawm, ntxim yog ib tug neeg phem ntag. Nws ncaj qha los txog ntua nws thiaj hais tias, luag ob suab nrov hais tias, ha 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 ha, ib tsoom niam txiv pej xeem sawv daws, nej txhob ntseeg niag maum nkais no kiag thiab ntsej muag laus no. Nkawd tej yeeb yam no yeej tsis muaj tseeb li, vim hais tias nkawd yog neeg nqog qeb xwb. Nej tsis ntseeg kuv, nej tos saib mus. Yog li no thaum no tus hluas nkauj thiaj tau seev cev thiab koj nws tej tes taw ua si rau saum sam phiaj saud. Yog thaum no tus hluas nkauj muab tag tus hluas nkauj tus pas txheem kiag hauv av tom teb plhaw ua yeeb yam saum tus qws. Tab sis tus neeg phem no nws ntim kiag lub pob zeb ya tuaj mus raug tus hluas nkauj sab tes ua rau tus hluas nkauj no sab tes ntshaus kiag, ua nws poob nrov poog, ua rau niam txiv pej xeem sawv daws sib tw luag. Yog li no thaum no lawv thiaj tias neb dag xwb. Yog li lawv thiaj tau rov qab nyias mus nyias vaj nyias tsev. Thaum lawv tab tom luag rov qab xwb, tus tub hluas thiaj hais tias, tos tso ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, ntawm no kuv yeej paub hais tias tus neeg phem twg yog tus ua lawm. Tus ntsej muag, koj leej twg ua cas koj muaj peev xwm ua luaj? Ua cas koj muaj peev xwm ntim lub pob zeb ya tuaj mus raug tus muam yog tus hluas nkauj ntawd sab tes ua rau nws sab tes nrhaus kiag nws thiaj ua rau nws poob saum tus pas los mus. Yog li tus neeg phem thiaj luag ob suab nrov tias, ha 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 ha, ha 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 ha, tus tub hluas, koj tsis yog dog dig yom? Txhua txhua tus neeg yeej tsis pom li, tsuas muaj koj ib leeg thiaj pom xwb. Tej zaum koj yog ib tug neeg muaj peev xwm lawm. Yog li no thaum no tus tub hluas thiaj teb hais tias, kuv kuj tsis yog ib tug neeg muaj peev xwm, tab sis kuv pom tau hais tias koj ua tsis yog lawm, thiab kuv twb yuav paub koj lawm. Zoo nkaus wb tau sib ntsib qhov twg lawm ntag. Yog li tus neeg laus ntawd thiaj hais tias, ha ha ha, kuv tsis tau ntsib koj dua, thiab kuv tsis paub koj dua. Yog li thaum no tus tub hluas muab zeem mus zeem los nws thiaj paub tau hais tias, kuv paub koj lawm, kuv mam qhia qhov tseeb rau koj. Koj nco puas tau 10 lub xyoo dhau los mus no, kuv nyiam peb tau khiav los txog ntawm ib ntu kev, nej, koj thiab koj coj koj pab neeg los muab kuv niam peb caum tua. Yog li no muab kuv niam peb cov tub rog tua tuag tag, nej tau txeeb kuv niam peb cov nyiaj cov kub thiab nej tso neeg raws kuv thiab kuv niam wb khiav. Yog li kuv niam wb thiaj mus poob ib lub tsag dej tob tob, koj nco puas tau lawm ntsej muag? Yog li tus ntsej muag laus thiaj nco tau hais tias, ha ha ha, tseem yog koj los ntsej muag kav tom. Kuv xav hais tias ntshe koj twb tuag no, hnub uas koj niam nej ob leeg poob lub tsag dej na. Muaj hmoo kawg uas hnub no tseem tau ntsib koj dua thiab. Yog li no tus tub hluas thiaj hais tias, koj muaj peev xwm kawg, hnub no koj thiab kuv wb yuav tsum muaj ib tug yeej tug sib hlwb thiaj tag. Yog li thaum no tus neeg phem thiaj li tau rho kiag nws rab ntaj ncaj qha los nrog tus tub hluas sib ntaus ntag. Tus tub hluas nws tsis aus ntaj, nws tsuas aus tes dawb thiab aus tes taw nrog tus neeg laus sib ntaus xwb. Nkawd sib ntaus sib ntaus, tus tub hluas zam ib zam ntaus ib ntaus, kuj zam thiab kuj ntaus thiab, tab sis nws tsis muaj ntaj ces nws ntaus tsis raug, vim tias nws nyob deb deb zam xwb. Yog li no tus tub hluas thiaj khaws tau kiag ib tug reg rooj dam nyob ntawd, khaws kiag tus reg rooj dam coj los ntaus rau tus neeg phem ntawd. Nkawd sib ntaus ob peb teg, tus tub hluas ib ntsawj teg ua rau tus neeg phem ya kiag ib tis nram hav, ua rau nws sawv tsees los ua cas qhov ncauj sov so. Nws so kiag ua cas yog ntshav thiab. Nws thiaj tias, Hwj ha ha, koj peev xwm kawg yom, sim kom tas koj tej txuj tuaj. Yog li no tus tub hluas thiaj tias, Muaj peev xwm, kuv tsis muaj peev xwm, tab sis kuv tsuas pab tau kuv tus kheej xwb. Yog li no thaum no tus tub hluas thiab tus neeg phem sib ntaus, ntaus tsis mus tsis los ob peb teg xwb, ua rau tus neeg phem ntaus tsis laib tus tub hluas thiab yeej kov tsis tau tus tub hluas li. Yog li tus tub hluas thiaj li nqus kiag nws lub nrig khawv koob ntaus ib nrig los tau mus teg tus neeg phem hauv siab ua rau nws ya ib tis pov rhees tom ntej. Yog li no nws cov thawj tim yog cov lub noob thiaj los tsa kiag nws sawv tsees, thiaj tias, Yawg hlob, koj puas ua cas? Yog li thaum no nws npau taws vog nws thiaj, Tso kuv, kuv tsis ua cas li. Yog li no tus neeg phem thiaj tias, Koj tus ntsej muag ko muaj hmoo kawg, hnub no xav hais tias koj muaj hmoo, yog li lwm npaj wb sib ntsib kuv yuav tsis tsuag koj txoj sia lawm. Yog li no tus neeg phem thiaj tau coj tus neeg phem cov phooj ywg thiab cov lub noob rov qab mus lawm. Yog li no thaum no tus tub hluas thiaj tau mus tsa tus hluas nkauj ntawd. Thaum nws mus tsa tau tus hluas nkauj ntawd lawm, nws thiaj tias, Puas ua cas rau koj leej muam? Tus hluas nkauj thiaj teb hais tias, Tsis ua cas, ua tsaug rau koj tus nus. Yog li tus nus ntawd thiaj nug rau tus hluas nkauj hais tias, Thov txim thiab tus muam, koj lub npe hu cas thiab neb nyob rau qhov twg tuaj? Yog li tus hluas nkauj thiaj teb hais tias, Kuv lub npe hu Paj Iab no, wb nyob tom ib lub plawv zoov los, twb yog wb tsis muaj nyiaj siv lawm, wb thiaj los hom khaj thiab hom yeeb yam qhov no seb puas muaj ob peb npas nyiaj mus siv no. Yog li no tus hluas nkauj thiaj nug ntxiv rau tus tub hluas hais tias, Tus nus, yog li koj lub npe hu li cas thiab koj ho tuaj qhov twg tuaj ho tuaj txog no, thiab cas koj muaj peev xwm ua luaj li? Yog li thaum no tus tub hluas thiaj teb hais tias, Kuv lub npe hu Tub Xyooj Mem no, kuv tuaj sab qab teb tuaj, kuv yuav tuaj mus rau sab qaum teb yus Mem no, tab sis kuv tuaj pom lub zos no, es kuv xav los thov tsev so nyob rau hauv lub zos xwb. Tab sis thaum kuv los txog, pom tau hais tias neb muaj teeb meem li no, kuv thiaj tau los nrog neb daws neb tej teeb meem xwb. Yog li kuv xav los thov tsev so nyob rau hauv no. Yog li thaum no Nkauj Iab thiaj hais tias, Tus nus, Tub Xyooj Mem, yog hais tias koj tsis xav li cas no, koj mus so tom kuv yawg wb lub tsev los tau. Yog li no Tub Xyooj Mem thiaj tias, Ua li ntawd yeej tau ib yam thiab. Yog li no thaum no Tub Xyooj Mem thiaj nrog nkawd mus tom nkawd lub tsev. Thaum nkawd mus txog tuaj ntawd xwb ces Tub Xyooj Mem thiab tus yawg laus ntawd nkawd thiaj tau tham, ho Nkauj Iab thiaj tau mus ua hmo rau lawv noj. Yog li no tus yawg laus thiaj tau hais tias, Me tub, kuv tsis tau nug koj lub npe, koj lub npe hu li cas, thiab ua cas koj tuaj txog ntawm peb lub nroog no? Yog li no Tub Xyooj Mem thiaj teb hais tias, Kuv lub npe hu Tub Xyooj Mem no, yawg laus. Kuv tuaj sab qab teb tuaj, kuv tuaj pom tau hais tias lub zos no loj heev li, kuv thiaj tau los thov tsev so, tab sis thaum kawg los pom neb raug teeb meem li ntawd yam pas tas, kuv thiaj tau los pab neb li ntawd xwb. Yog li no tus yawg laus thiaj hais tias, Me tub, kuv saib koj lawm, koj kuj tsis yog ib tug neeg dog dig thiab, thiab koj kuj yog ib tug neeg siab loj siab dav siab zoo kawg kiag li. Yog li no, koj tuaj mus rau sab qaum teb, es koj yuav tuaj mus dab tsi? Yog li Tub Xyooj Mem thiaj hais tias, Kuv yuav tuaj mus nrhiav tus txiv huab tais nyob rau sab qaum teb yus ntawd. Yog li no tus yawg laus thiaj tau teb hais tias, Los, zoo kawg, sab pem muaj neeg phem coob na, yog koj mus ces ua zoo saib na. Yog li no thaum no Tub Xyooj Mem thiaj tau teb hais tias, Ua li ntawd yawg laus, kuv mam ua zoo saib thiab. Yog li no Nkauj Iab ua zaub mov siav, Nkauj Iab thiaj hu tias, Yawg thiab tus nus Tub Xyooj Mem, neb los noj hmo tso. Yog li no thaum no lawv thiaj tau mus hauv tsev lawm, lawv thiaj tau mus noj hmo. Thaum noj hmo tag lawv thiaj tau mus pw. Thaum pw ib hmo kaj ntug tag kis tsim los, Nkauj Iab twb sawv ntxov los. Nkauj Iab twb sawv los tua ib tug qaib thiab ntim pob mov rau Tub Xyooj Mem lawm. Yog li no thaum no Tub Xyooj Mem thiaj tau yuav tawm los mus. Tab sis thaum Tub Xyooj Mem tawm los mus, Nkauj Iab hais tias, Nqa pob mov su rau koj, koj thiaj tau coj mus noj pem tog kev. Yog li no thaum no Tub Xyooj Mem thiaj tau los mus. Ua cas Tub Xyooj Mem nyuam qhuav los mus dhau plaws lub roob ntawd sab nraud xwb, ua cas Tub Xyooj Mem xuas kiag Tub Xyooj Mem xub pwg, ua cas tshuav rab ntaj tsis rau nqa. Tub Xyooj Mem thiaj, Ub, tshuav rab ntaj sav, kuv muab tso ntawm lub txaj lawm, tsis nco qab nqa lawm, maj dhau lawm. Tub Xyooj Mem thiaj ncaj qha rov qab los nqa rab ntaj. Tab sis thaum Tub Xyooj Mem los txog kiag saum roob no ntsia mus hauv lub tsev hauv, ua cas pom nej cov neeg phem yuav coob ua luaj li. Yog li no Tub Xyooj Mem thiaj tau mus txog ntua hauv, ua cas cov neeg phem no twb muab Nkauj Iab ntes tau, ho twb muab Nkauj Iab yawg ntaus ib sab twb yuav tuag tiag tiag lawm. Yog li tus neeg phem thiaj nug hais tias, Ntsej muag hluas nag hmo ne mus rau qhov twg lawm? Ua cas tsis pom nws lawm, tsis nws ntshai kuv los nws twb khiav ua ntej los? Yog li no thaum tus neeg phem no hais lo lus no poob nthav xwb, tus tub hluas thiaj teb kiag hais tias, Kuv nyob ntawm no, yog hais tias koj xav ntsib kuv, tso nkawd los. Yog li tus neeg phem thiaj tias, Ua ha ha ha, kuv xav ntshe koj ntshai kuv no, koj tseem nyob ko li os. Cov hluas, tso ob ntsej muag ko mus tod soj, tso phuav. Thaum no cov hluas thiaj tso phuav Nkauj Iab thiab Nkauj Iab yawg, tab sis Nkauj Iab yawg twb mus tsis tau lawm. Nkauj Iab thiaj mus khawm Nkauj Iab yawg coj mus tod. Yog li Tub Xyooj Mem thiaj hais tias, Koj muaj peev xwm kawg os. Nkauj Iab thiab Nkauj Iab yawg nkawd twb tsis tau ua li cas txhaum rau koj. Tus muaj teeb meem nrog koj yog kuv. Koj peev xwm tuaj tawm tsam nrog Nkauj Iab nkawd los? Yog koj peev xwm tiag los tawm tsam nrog kuv. Yog li no tus neeg phem thiaj hais tias, Cov hluas, xyuas soj. Lawv thiaj ncaj qha nrog Tub Xyooj Mem sib ntaus. Thaum no Tub Xyooj Mem thiaj nrog sib ntaus ya los tsawg tus tias Tub Xyooj Mem muab ntaus ntog tag nrho li rau hauv av xwb. Yog li no Tub Xyooj Mem ntaus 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 ntog li 20 tawm leej lawm. Yog li no thaum no lawv twb pib ntshai Tub Xyooj Mem lawm. Yog li tus neeg phem ntawd thiaj li rho kiag nws rab ntaj hauv hnab tawm plaws los mus. Nws thiaj los nrog Tub Xyooj Mem sib ntaus sib tua. Nkawd sib ntaus sib tua yam muaj ceem kawg kiag li. Nkawd ntaus ntaus mus ob peb teg xwb, Tub Xyooj Mem tib ntsawj teg ua rau tus neeg phem ntawd ya kiag ib tis tom qab. Ua cas nws sawv tsees los hnov qhov ntswg sov so xwb, ua cas ntshav tawv tawv lawm ntag. Yog li nws thiaj li chim thiab npau taws heev li. Nws thiaj tau ncaws kiag ib lub rooj nyob ze ntawd ya plho tuaj Tub Xyooj Mem. Thaum no Tub Xyooj Mem no teb ntaus lub rooj ntawd tawg kiag, nws nqa rab ntaj tsuav kiag saud los mus. Thaum no Tub Xyooj Mem ua tsis tau li cas, Tub Xyooj Mem tib teb maim hlais kiag Tub Xyooj Mem sab xub pwg ntawd to kiag qhov me maim ntag. Tub Xyooj Mem thiaj tau nrog tus neeg phem sib ntaus sib ntaus, hnov peb ntsawj teg ntxiv xwb ua rau tus neeg phem ntawd kuj sab kawg kiag li. Ho Tub Xyooj Mem kuj tsis raug qhov twg thiab, tsuas yog hlais me ntsis sab tes lawm xwb. Yog li no Tub Xyooj Mem thiab tus laus sib ntaus peb teg ua rau Tub Xyooj Mem rho peb nrig khawv koob rau nws, ua rau nws pov rhees rau tom ntej, sab sab sawv tsis tau ntag. Yog li no cov hluas ntawd pom tau hais tias lawv tus thawj coj yuav swb lawm, lawv thiaj hais tias, Thawj coj, peb mus tso. Yog li lawv thiaj tau sawv kev khiav mus tas lawm. Yog li no thaum no Tub Xyooj Mem thiaj tau los tom Nkauj Iab nkawd. Tub Xyooj Mem los txog ntua, Tub Xyooj Mem thiaj hais tias, Puas ua cas koj Nkauj Iab? Yawg laus, puas ua cas los koj yawg laus? Yog li Nkauj Iab thiaj tias, Kuv yawg raug ntaus sab heev li. Yog li no wb yuav tsum tau coj kuv yawg mus txog kev kho mob. Yog li Nkauj Iab yawg thiaj hais tias, Tau lawm me ntxhais, kuv paub lawm hais tias tus neeg twg thiaj yog ib tug neeg yuav saib xyuas tau koj. Yog li no kuv thov koj ib yam dab tsi puas tau tus tub hluas? Yog li thaum no tus tub hluas thiaj teb hais tias, Tau kawg, koj xav thov dab tsi tus yawg laus? Tus yawg laus thiaj thov hais tias, Tus tub hluas, kuv pom tau hais tias koj yog tus neeg muaj peev xwm thiab muaj dej siab zoo heev li, thiab siab loj siab dav kawg kiag li. Yog li hnub no tej zaum kuv xav hais tias kuv txoj sia tsis nyob ntev lawm. Koj coj kuv tus me ntxhais Nkauj Iab no nrog koj mus, koj pab saib pab xyuas nws nawb. Yog li no thaum no tus tub hluas thiaj tias, ua li ko tsis tau vim tias kuv yuav mus kev deb. Yog hais tias coj poj niam nrog kuv tej zaum yuav khov kev. Yog li no tus yawg laus thiaj hais tias, tus tub hluas, kuv thov koj tiag tiag, thov koj coj kuv tus me ntxhais nrog koj mus thiaj yuav tsis phom sij rau nws. Yog li no thaum no tus tub hluas no nws ua tau li cas thiab, nws thiaj lees lus hais tias ua li ntawd los tau kawg tus yawg laus. Yog li no Nkauj Iab thiaj tias, kuv yawg, sawv rov qab los, kuv tsis kam mus, vim hais tias kuv tsis tau paub nws zoo thiab, kuv ua nrog koj nyob xwb kuv yawg. Yog li no thaum no Nkauj Iab yawg thiaj hais tias, me ntxhais, koj kav tsij nrog nws mus, tej zaum nws yog ib tug neeg zoo thiab nws thiaj yuav pab tau rau koj. Thaum koj lub sij hawm koj muaj kev nyuaj siab, yog tias muaj neeg phem tuaj thab txog koj, nws thiaj yuav pab tau koj. Yog li koj ua siab nrog nws mus, tej zaum yawg yuav tsis nrog koj nyob lawm, vim hais tias cov neeg phem tau ntaus raug yawg sab heev li. Yog li no nkawd thiaj tau coj Nkauj Iab yawg pem pw saum tsev. Pw ib pliag xwb ua rau Nkauj Iab yawg twb tag lub neej txoj sia lawm. Nkawd thiaj tau coj Nkauj Iab yawg mus faus ze nws thaj tsam ntawd. Thaum nkawd faus tag, ces Tub Xyooj Mem yuav los mus ntag, tab sis Nkauj Iab tsis kam sawv los mus li, Nkauj Iab tsuas zaum lub ntxa quaj xwb. Nkauj Iab quaj hais tias, kuv yawg, hnub no tsis muaj koj lawm, kuv yuav nrog twg nyob? Twb tsis muaj kuv niam kuv txiv los ntev lawm, kuv ua me nyuam ntsuag nrog koj nyob los ntev xwb, yog tsis muaj koj lawm kuv haj yam tsis paub nyob. Yog li no Nkauj Iab quaj quaj tas kev rau lub ntxa ntawd. Tub Xyooj Mem thiaj hais tias, Nkauj Iab, txhob quaj. Ua tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, tsis hais koj tsis yog kuv, tsis yog koj tsis yog kuv. Ua neeg nyob no yeej yuav tsum txawj loj, yeej yuav tsum txawj laus, yeej yuav tsum txawj tuag, yeej yuav tsum txawj mob, yeej yuav tsum txawj zoo xwb. Tus neeg twg twb tuag lawm, tseem koj yuav quaj qw hu npaum cas los nws sawv tsis tau rov qab los lawm. Yog li so kiag kua muag, sawv los wb yuav mus, tsam lig wb lawm. Yog li no Nkauj Iab thiaj hais tias, koj hais ko txhais tau li cas? Tus tub hluas thiaj teb ntxiv hais tias, ua peb ua tib neeg nyob no, yog hais tias tus neeg twg twb tuag lawm, tseem koj yuav quaj qw hu thiab nrov ua cas los nws tsis sawv rov qab los lawm. Yeej pub tu siab, tab sis tsuas tu siab me me xwb yeej tau lawm. Yog koj yuav quaj thiab yuav qw, ua rau koj yuav mob hlwb. Yog li no thaum koj mob hlwb lawm, yuav ua rau koj nyuaj siab. Yog li yuav ua rau koj tsis nco qab noj mov nco qab haus dej, yuav ua rau koj yuag thiab koj daj ntseg tuaj mus. Yog li no thaum kawg yuav ua rau koj tuag tau ib yam tus neeg tuag thiab. Yog li no Nkauj Iab thiaj mam xav, Nkauj Iab thiaj nkag siab. Nkauj Iab thiaj tau quaj quaj sawv los mus nrog Tub Xyooj Mem nkawd los mus lawm. Yog li ntawd thaum no Tub Xyooj Mem nkawd thiaj tau los mus rau sab qaum teb Yus Mes ntawd lawm. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom kwv tsoom tij sawv daws, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Ua tsaug ntau ntau rau nej uas thaum pib los txog thaum kawg no. Yog li kuv vam thiab cia siab hais tias kuv me tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, nej yuav noj qab nyob zoo mus ntxiv yav tom ntej. Yog li leej twg nrog kuv mloog thaum pib los txog thaum xaus no lawm, thov pab kaum like, kaum share, kaum tiv tam pub rau kuv thiab, kuv thiaj yuav muaj siab los tham dab neeg rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg tau mloog ua ke nyob rau hauv Kab Pob Lwb Channel no. Mam li sib ntsib dua dab neeg Tub Xyooj Mem ntu 3.